Kenapa batuk lebih parah saat malam hari? Aneh tapi nyata, batuk bisa makin parah saat malam. Nyata ada alasannya. Saat tidur terlentang, gravitasi nggak lagi membantu mengalirkan lendir, hingga cairan menumpuk di belakang tenggorokan dan memicu batuk. Selain itu, refleks batuk menjadi sensitif di malam hari, membuat saluran nafas lebih mudah teriritasi oleh pemicu seperti udara kering atau dingin. Jangan biarkan batuk makin betah mengganggumu. Segera minum madu Flebi. Kenapa Flebi? Karena madu Flebi terbuat dari madu murni yang dikombinasikan dengan herbal pilihan untuk meredakan batuk. Tunggu apa lagi? Jadikan Flebi sebagai andalan untuk meredakan batuk. Check out sekarang di Keranjang Kuning.